مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سريت من حرم ليلا إلى حرم، سرى البدر في ذات من الظلام. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وبنت طرق إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وقدمك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على قدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأنت تخترق سبع طباق في موكب كنت في صاحب العالم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سيدنا النبي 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 شيخنا زين بن عبد الغني حبيب النبي. شيخنا زين بن عبد الغني حبيب النبي. سيدنا النبي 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 سيدنا النبي. شيخنا زين بن عبد الغني حبيب النبي. شيخنا زين بن عبد الغني حبيب النبي. سيدنا النبي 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 سيدنا النبي. شيخنا زين بن عبد الغني حبيب النبي. شيخنا زين بن عبد الغني حبيب النبي. يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك مليان جد لنا بالغفران. يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك مليان جد لنا بالغفران. يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك
جدنا بالغفران يا حنان يا منان قديم الإحسان رجودك مليان جدنا بالغفران بالنبي الأمي وخديجة أمي والبتول الحتمي سيدات النسوان والصلاة الدائم على النبي بن هاشم عد من هو قائم بالعبادة سهران يا حنان يا منان يا قديم الإحسان فوجودك مليان جدنا بالغفران يا حنان يا منان يا قديم الإحسان فوجودك مليان جدنا بالغفران. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له القصى واللبج والمطوي على المعنى الجاز إذا نهاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب السبيع الرحيم باليتيم والأرملة وله المعصلة على العيبة القوية التي ترتيد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نصرته في تعطرد الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمعافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأسراف الخصوصية فما من خلق بالبرية محمود إلا وهو متلك عن زين الوجود أجملت في وصف الحبيب وسأله وله الأولى في مجده ومكانه أوصاف إذن قد على مجدها عزت على نجم السوى بإناني وقد انبسط القلم بتدوين ما فعله المؤمن وقع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله بهذا العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فسنى مني أن نمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يصل المغم يصل تقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية أقوده توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا، وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأصرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك المخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك، سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أتوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وعم ببركاته وشريف وجهاته أولادنا ووالدينا وأهل قترنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، وقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاد الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا ربي في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز
المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا بأعناقهم أغلالا بين الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من وجه الرحمن بالغيب فبشر مغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثار ما كل عصيناه بإمام مبين واضرب لهم مثل أهل القرية إذا جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأتزنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تعذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم ليلا تنزل نرجونكم ولسمنكم منا عذاب أليم وأن طائركم معكم ذكرتم بل أنتم مسرفون وجاء من أقصى المدر يسعى قال يا قوم المرسلين اتبعوا ما نسلكم أجر وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتعبدون من دونه أعبد الرحمن بدون لا عني شمس شاء ولا ينقذون إني ذل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قوم يعلمون بما غفر ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعد من السماء وما كنا مرسلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا خامدون يا سرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلكم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كلوا لما جميع إلينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا بها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشعرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما
من ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار إذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عند القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر لسابق النهار وكل فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذرية المشحون وخلقنا لهم من ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل اتقوا ما بين أيديكم وما عليكم ترحمون وما تأتيه من آية رب لا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقهم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا نطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة نعذبهم يسلمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهل يرجعون ونفخ من صور بدفن أجداث لهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا موعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة إذا هم جميعا لدينا محضرون فاليوم لم تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواج في على العراق متكئون لهم فيها فاكهة ولما يدعون سلام قال من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعن إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين ونعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا فلا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على ما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وما نعمره ننقص في الخلق فلا يعقلون وما علمنا الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا كالقوم الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعام فلهم مالكون وذللناها لهم فمنها يأكلون ولهم فيها من مشارب أفلا يشعرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهدرون فلا ينسوا ما قالهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسى خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بالخلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول لكم فيكون فسبحان الذي بيده ملك الشيء ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد
الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق يوقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملعب ليوم الدين وصل وسلم على جميع المرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الصالحين من أهل السماوات والأرضين ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أبي بكر وعثمان وعلي وعن خير أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان يوم الدين واشرنا ورحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا وسع مغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم
سبحان الله بحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نستغفرك ونستودعك ديننا وانفسنا واهلنا واموالنا وكل شيء اعطيتنا اللهم اجعلنا واياكم في كنافك وامانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبر عنيد وذي عين وذي حسد من شر كل ذي شر انك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافيه والسلامه وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدينا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمنا في الدين ولأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يا رب العالمين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل وحدي واوصل وبلغ وتقبل وعزم هذه فضلك وجودك وكرامك ثواب ما قرأناها من القرآن العظيم وما هللنا من قول لا إله إلا الله وما سبحنا من قول سبحان الله بحمده وما قلناهم يا الله يا اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذه الساعة المباركة هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ثواب ذلك نحضر إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم لجميع كل آل والصحابة والقرابة والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع أهل المعلى والبقيع وشبيك على الزنبل وأكتر والبشر والفرد والبدور وجميع أهل التريم وسيون خصوصا منهم سيدنا الإمام المهاجر الله بن عيسى وابن عبيد الله بن أحمد بن رسول العظم فقد مقدم محمد بن علي على وصولهم وفروعهم وجميع ساداتنا على على وصولهم وفروعهم أجمعين وثم إلى قطب الملي الحبيب علي محمد بن حسين الحبسي وأخوانه وأولاده تلامذته وذرياته وأصوله وفروعه وثم إلى جميع أولياء في هذه البلدة وخصوصا منهم سيد محمد أرساد بن عبد الله البنجري وجميع أزواجه وأولاده وذرياته وأصوله وفروعه وثم إلى روح من استمعناها هنا بسببه عبدك المرحوم لعفوك ورحمتك صاحب الحيال والمقام السيد محمد زين بن عبد الغني اسكنبول وثم إلى أرواح والدينا والديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين خصوصا من لا زائر ولا ذاكر لهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعله نورا يسعى وتلألأ بين أيديهم اللهم اجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وهجابا لهم وعتقا لهم من النار وسترا لهم ونجاة لهم من النار وسلامة لهم
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وبلغهم به من الفردوس الأعلى منازلها واكتب لهم من الثواب أجله وأوفره وثقل به موازينه من الحسنات واغفر لهم جميع الذنوب والسيئات وارفعهم عندك إلى على الدرجات واخلفهم في أولادهم ومن انتسب إليهم بالخلافة الحسنات والعقيب الصالح. اللهم ادخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استئين أعان. اللهم ارحم تضرعنا واجبر انكسارنا واقبل دعانا واختم صالحة أعمالنا وأعمارنا وعلى الإسلام والإيمان جميعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحينا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجالنا قول لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحينا عليها يا حي ومتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها يا باعث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام وقراءة القرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم عافي عن أمة سيدنا محمد. اللهم احفظ عن أمة سيدنا محمد. اللهم انصر عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم اجعلنا من خيار أمة سيدنا محمد بجاه سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. وصلى الله على سيدنا محمد البشير النذير السراج المنير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini kita membacakan hadis tentang Isra Mi'raj yang ada di dalam kitab Bukhari dan selanjutnya nanti kita membaca manaqib Sayyidah Khadijah yang ada di dalam kitab Al-Bushra. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-Imam Bukhari fi kitabihil musamma Jami' al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi ila an qala باب حديث الإسراء وقول الله تعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى بسندنا المتصل إلى الإمام الحافظ أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري الجعفي قال حدثنا يحيى بن بكير حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لما كذبني قريش قمت في الحجر فجل الله لي بيت المقدس فطفقت أخبرهم عن آيته وأنا أنظر إليه. باب المعراج. وبه إليه قال حدثنا حدبة
وبه إليه قال حدثنا هدبة بن خالد حدثنا همام بن يحيى حدثنا قتادة عن أنس بن مالك عن مالك بن صعصعة رضي الله عنهما أن نبي الله صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة أسري به قال بينما أنا في الحطيم وربما قال في الحجر مضطجعا إذ أتاني آت فقد قال سمعته يقول فشق ما بين هذه إلى هذه فقلت للجارود وهو إلى جنبي ما يعني به قال من ثغرة نحره إلى شعرته وسمعته يقول من قصه إلى شعرته فاستخرج قلبي ثم أتيت بطست من ذهب مملوءة إيمانا فغسل قلبي ثم حشي ثم عيد ثم أتيت بدابة دون البغل وفوق الحمار أبيض فقال له الجارود هو البراق يا أبا همزة قال أنس نعم يضع خطوه عند أقصى طرفه فحملت عليه فانطلق بي جبريل حتى أتى سماء الدنيا فاستفتح فقيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء ففتح فلما خلصت فإذا فيها آدم فقال هذا أبوك آدم فسلم عليه فسلمت عليه فرد السلام ثم قال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح ثم صعد حتى أتى السماء الثانية فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء ففتح فلما خلصت إذا يحيى وعيسى هما ابنا خالة قال هذا يحيى وعيسى فسلم عليه فسلمت فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ثم صعد بي إلى السماء الثالثة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء ففتح فلما خلصت إذا يوسف قال هذا يوسف فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ثم صعد بي حتى أتى السماء الرابعة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء ففتح فلما خلصت فإذا إدريس قال هذا إدريس فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ثم صعد بي حتى أتى السماء الخامسة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قيل مرحبا به فنعم المجيء جاء فلما خلصت فإذا هارون قال هذا هارون فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح ثم صعد بي حتى أتى السماء السادسة فاستفتح قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه قال نعم قال مرحبا به فنعم المجيء جاء فلما خلصت فإذا موسى قال هذا موسى فسلم عليه فسلمت عليه فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح فلما تجاوزت بكى قيل له ما يبكيك قال أبكي لأن غلاما بعث بعدي يدخل الجنة من أمتي أكثر ممن يدخلها من أمتي ثم صعد بي إلى السماء السابعة فاستفتح جبريل قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد بعث إليه قال نعم قال مرحبا به فنعم المجيء جاء فلما خلصت فإذا إبراهيم قال هذا أبوك فسلم عليه قال فسلمت عليه فرد السلام قال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح ثم رفعت لي سدرة المنتهى فإذا نبكها مثل كلال هجر وإذا ورقها مثل آذان الفيلة قال هذه سدرة المنتهى وإذا أربعة أنهار نهران باطنان ونهران ظاهران فقلت ما هذان يا جبريل قال أما الباطنان فنهران في الجنة وأما الظاهران فالنيل والفرات ثم رفع لي بيت المعمور ثم أتيت بإناء من خمر وإناء من لبن وإناء من عسل فأخذت اللبن فقال هي الفطرة أنت عليها وأمتك ثم فرضت علي صلوات 50 صلاة كل يوم فرجعت فمررت على موسى فقال بما أمرت قال
أمرت ب50 صلاة كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 50 صلاة كل يوم وإني والله قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك فرجعت فوضى عني 10 فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوضى عني 10 فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فوضى عني 10 فرجعت إلى موسى فقال مثله فرجعت فأمرت ب10 صلوات كل يوم فرجعت فقال مثله فرجعت فأمرت ب5 صلوات كل يوم فرجعت إلى موسى فقال بما أمرت قلت أمرت ب5 صلوات كل يوم قال إن أمتك لا تستطيع 5 صلوات كل يوم وإني قد جربت الناس قبلك وعالجت بني إسرائيل أشد المعالجة فارجع إلى ربك فاسأله التخفيف لأمتك قال سألت ربي حتى استحييت ولكن أرضى وأسلم قال فلما جاوزت ناداني مناد أمضيت فريضتي وخففت عن عبادي. Sadaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang kita membaca daripada manaqib Sayyidah Khadijah yang ada di dalam kitab Al-Bushra karangan Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Karena insyaallah apabila Habib datang, jadi sitting karena mudah-mudahan karena ceramahnya apa, beliau menjelaskan tentang guru kita, guru Sakumpul. Adapun tentang Isra Mi'raj tadi sudah kita baca daripada kitab Hadis Bukhari. Sekarang kita membaca kitab Al-Bushra. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani fi kitabihil musamma bil Bushra. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal wujud bi bi'tsati akrami nabiyyin wa a'azzi maulud sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil muqaddasil mahmud dzi syafa'atil uzma wal haudil mawrud unsuril fadailil mashhud wa karimil ummahati wal aba'i wal judud nukhbatil alam wa sayyidi waladi adam man intaqala fil ghuraril karimati nuruh wa ada'al qawna miladuhu wa bi'thatuhu wa zuhuruh wa tala'at syamsul hidayati wal irfan bin filaqi subhihi ala kullil akwan wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat kamil syama'ili was sifat dhin nuril amim wal qadril azim was siratil mustaqim wad dinil qawim wal hasabis samim wal majdil fakhim وعلى آله وصحابته وأزواجه وذريته وتابعيه من أهل ملته وخديجة التي تشرفت بعشرته وصحبته وفازت بخدمته وشهدت يوم بعثته وقامت بتأييده في دعوته ومؤازرته ونصرته. أما بعد فهذه نفحات نبوية وفيوضات ربانية جرى بها القلم في مناقب أم المؤمنين وفضائل زوجة سيد المرسلين وشمائلها التي هي من أحسن شمائل المقتبسة من أخلاق ذلك الإنسان الكامل سيد الأواخر والأوائل. جمعتها لكي تتعطر بها المجالس والنوادي في الحواضر والبوادي. انتخبتها من عيون الأخبار ومجاميع الآثار المودعة في السير والأسفار وضمنتها من ذلك كل ما هو مقبول عند الأئمة الحفاظ الفحول من كل قول محمود ليس بموضوع ولا مردود. وهذا أوان الشروع في المقصود بعون الملك المعبود. فأقول هي سيدتنا خديجة بنت خويلد بن أسد بن عبد العزى بن قصي الأسدية تجتمع مع النبي صلى الله عليه وسلم في جده قصي الذي جمع القبائل القرشية. وأمها فاطمة بنت زائدة بن الأصم من بني عامر بن لؤي بن غالب. فأكرم بهذا النسب الطاهر الذي هو نسب أشرف الحبائب وقد حفظه الله تعالى من أرجاس الجاهلية فأحاط عرض هذه السيدة الزكية وصانه من كل أذية وبلية برعايته وعنايته الباهرة
ولذلك كانت تلقب بالسيدة الطاهرة فما أجل هذه المنحة الفاخرة واشتهر تلقيبها بالكبرى لعظم شأنها في المعاهد الأخرى وهي بذلك أحق وأحرى وقد ولدت رضي الله عنها قبل ولادته صلى الله عليه وسلم بنحو 15 سنة فنشأت في بيت طاهر طيب الأعراف على أكمل السير المحمودة وأحسن الأخلاق فكانت رضي الله عنها متكاملة حسنا وعقلا وجمالا وفضلا حازمة رشيدة في جميع أمورها حسنة التدبير والتصرف في جميع شؤونها ذات فراسة قوية وهمة عالية لها نظر ثاقب ومعرفة دقيقة بالعواقب أغناها الله تعالى بسعة نعم وكثرة الخدم والحشم ومن عليها ذو الجلال بكثرة الأموال فكانت تستأجر الرجال ليتاجروا في ذلك بالحلال وتضاربهم عليه بشيء معلوم ويستفيد بذلك الجميع على العموم وظهرت أسرار تلك الأخلاق المرضية والأوصاف الحسنة الزكية فيما بلغته بين قومها في الجاهلية من مكانة عالية ورتبة سنية وشهرة قوية فهي الدرة الثمينة الطاهرة الرزينة دوحة المجد الطيبة الفروع وشجرة الفرد اليانعة الأفراد والمجموع اللهم انشر نفحات الرضوان عليها وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديها اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم بسم الله الرحمن سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى فتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى صدق الله العظيم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله علينا
الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama dan yang lebih utama, marilah kita mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mana memberi limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah kita dapat berkumpul di dalam majelis yang mulia ini di dalam rangka pelaksanaan Haul Abah Guru Sekumpul yang ke-16. Salawat serta salam atas keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mana membawa kita dari alam kegelapan menuju ke alam terang benderang, minaz zulumati ilan nur, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang ulun hormati dan ulun muliakan, wabil khusus ad-da'i ilallah Al-Habib Ahmad Hanafi Hariri Bahasim dari Martapura beserta rombongan. Yang ulun hormati dan ulun muliakan para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ulun mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya wabil khusus kepada ad-da'i ilallah Habib Ahmad Hariri Bahasim yang telah mana meluangkan waktu untuk dapat berhadir di daerah Kabupaten Tapin ini. Dan juga kami ucapkan terima kasih kepada para habaib, alim ulama, guru agama, tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang telah dapat berhadir meluangkan waktu pada malam hari ini dalam rangka peringatan Isra Mi'raj, pembacaan manaqib Siti Khadijatul Kubra, Haul Abah Guru Sekumpul yang ke-16. Semoga pertemuan pada malam hari ini mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, untuk membuka acara akan dibuka oleh pembacaan tawasul yang akan disampaikan oleh Habib Sauki bin Syekh Abu Bakar dan diteruskan ceramah agama oleh ad-da'i ilallah Habib Ahmad Hanafi Hariri dari Martapura. Demikian yang ulun sampaikan. Semoga ada manfaatnya. Kepada Habib Sauki bin Syekh Abu Bakar untuk membuka tawasul, kami persilahkan. فضل حضرة سيدنا حبيبنا شفيعنا قرة أعين نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبد الله وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين والمنتسبين إليهم وجميع الأولياء والصداء الصالحين وخصوصا جميع أولياء في هذه البلدة خصوصا منهم سيد محمد أرسد عبد الله البنجري وثم إلى صاحب الخال المقام سيد محمد زين بن عبد الغني سكنبول وثم إلى أرواح والدنا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين
أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويقسم سباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظ نفجهم وينفعنا بهم وأن يعيد لنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدنيا والآخرة وأن الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم وعلى هذه النية وكل نية صالحة جامعة شاملة في خير الدنيا والآخرة وعلى ما نوى به أسلافنا الصالحون وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. Demikian tawasul yang disampaikan oleh Habib Sauki bin Si Abu Bakar. Semoga dengan pembacaan tawasul ini acara kita dapat berjalan dengan lancar sesuai apa yang kita harapkan bersama dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ad-Da'i Ilallah Habib Ahmad Hanafi Hariri Basim dari Martapura. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma alhamdulillahi ala kulli ni'amin bi ni'matil iman wal islam wal ihsan. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa syarrif wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Faqala aidan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Shadaqallahul azim. Pertama-tama dan paling utama, maka menjadi satu kewajiban dan pastinya bagi kita sebagai hamba yang beriman kepada Allah, kepada baginda Rasulullah, untuk bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Begitu besar nikmat yang kita terima, yang kita gunakan, yang kita rasakan, yang menjadi amanah kepada kita di dalam hidup ini, dan pastinya tidak ada kita yang bisa menghitungnya, terlebih tidak ada yang bisa membalasnya. Maka dari itu, kebesaran rahmat Allah mencukupkan bagi kita sebagai hambanya dengan satu kalimat singkat, Alhamdulillahirabbil alamin, membebaskan bagi kita untuk kemudian dicatat sebagai hamba yang insya Allah termasuk bersyukur atas tiap-tiap nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Tentunya tidak mungkin kita bisa berada di sini pada malam hari ini dalam keadaan yang terbesar nikmatnya kita terima, yaitu menjadi seorang yang beriman kepada Allah dan menjadi orang yang beragama Islam tanpa adanya peranan campur tangan penuh penyebaran syiar dan dakwah terbaik sempurna di sepanjang umur jagat raya, yakni peranan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu, sebagai perwujudan rasa syukur dan terima kasih kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan lidah kita mengucapkan penuh kesungguhan, kerinduan dan kecintaan, yakni bersolawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wali jami ashabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya perkenankan ulun pribadi Ahmad Hanafi Hariri Basim beserta mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya wabil khusus kepada panitia pelaksana majelis pada malam hari ini, peringatan Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pembacaan risalah Manaqib Sayyidah Khadijatul Kubra
dan sekaligus juga haul Abah Gurus Kumpul yang ke-16. Dan tidak lupa ulun pribadi beserta rombongan tentunya sebagai manusia biasa yang tidak pernah lepas dari salah dan khilaf, mengucapkan ribuan ampun dan maaf, meminta ridho halal dunia dan akhirat atas semua kesalahan baik yang disengaja ataupun tidak disengaja. Termasuk pada malam hari ini keterlambatan kedatangan ulun adalah satu dosa yang cukup besar, maka ulun berkewajiban untuk meminta ampun dengan pian seberataan, meskipun hal tersebut dikarenakan faktor waktu dan keadaan alam, di mana dalam proses perjalanan ulun malam hari ini dimulai dari tadi siang sore. Itu sore sebenarnya kita sudah ada pada posisi di daerah kawasan Bawahan Selat, tetapi karena akibat dampak banjir beberapa waktu yang lalu ada kerusakan pada jembatan, ditambah tadi sedikit ada insiden, jadi kita hampir 4 jam tertahan gitu. Jadi ulun banyak-banyak minta ampun maaf, minta ridho halal dunia akhirat dengan pian. Selanjutnya perkenankan ulun menyampaikan rasa hormat dan takzim ulun kepada para habaib, para alim ulama, kepada para tokoh dan tetuha-tetuha masyarakat khususnya, juga kepada segenap kaum muslimin dan muslimat yang berhadir di majelis ini. Mudah-mudahan Allah mengampuni setiap dosa-dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kedua orang tua kita, seluruh keluarga kita dan sahabat kerabat kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan setiap hajat kita, menjadikan anak-anak cucu dan keturunan kita ila yaumil qiyamah menjadi hamba yang soleh dan solehah, alim dan alimah. Mudah-mudahan kita sekalian senantiasa ditetapkan dalam keadaan beriman hidup hingga mati kita, mati dalam keadaan husnul khatimah, dilepaskan siksa kubur, dijauhkan daripada api neraka, dimudahkan meniti titian siratal mustaqim, dimasukkan dan dikumpulkan di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala bi ghairi hisab. Amin Allahumma amin. Ulun banyak-banyak minta ampun maaf. Artinya keberadaan ulun di depan pian pada malam hari ini lebih kepada mengabulkan hajat. Kalau para ahlinya sebenarnya sudah ada di tengah-tengah pian, para habaib, para alim ulama, para guru-guru, akan tetapi lebih kepada ulun mengabulkan hajat dengan niat mudah-mudahan berkah ulun mengabulkan hajatnya para umatnya baginda Rasulullah dan melaksanakan perintahnya orang-orang yang dikasihi oleh Allah, yaitu para habaib dan guru-guru yang berada di sini. Maka niscaya insyaallah mudah-mudahan apa yang ulun hajatkan dunia dan akhirat juga dibalas, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadi alhamdulillah disebutkan oleh Al-Ustaz guru kita Al-Mukarram bahwa Ujar Sidin acara malam hari ini ulun lihat menjadi sesuatu acara yang seimbang, garis sempurna, karena pertama acaranya peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ulun dibisiki oleh Sidin di sebelah, apa yang beliau bisikkan tadi ulun? Mungkin ada yang bisa menebak apa yang beliau bisikkan, bisa ditebak. Habib bisa nebak ya, Habib tahu sebenarnya ini. Kata beliau, Bib tolong doakan supaya ulun bisa berbini lagi gitu. Insyaallah maaf pian ulun fitnah lah. Ujar Sidin menyebutkan Bib, tadi hadis Isra wal Mi'raj sudah dibacakan. Alhamdulillah. Ulun menyebut bahwa pelaksanaan kegiatan pada malam hari ini seimbang, nyaris sempurna. Kenapa? Seimbang karena ini ada di bulan Rajab, maka intisari dari pelaksanaan bulan Rajab dalam wujud peringatan, tentunya yang paling prioritas, yang paling utama adalah peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kena ada yang menangis lagi. Isra Mi'raj dikalahkan, haulan dimenangkan. Mohon maaf, ulun baru lihat videonya tadi malam. Nanti saya jawab itu. Peringatan Isra Mi'raj artinya penempatan tahta tertinggi dalam hati kita sebagai umatnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik secara syariat, secara hakikat.
baik secara aplikatif maupun secara implementatif, bahwasanya sebenarnya tidak ada yang lebih tinggi di dalam hati kita selain dari Allah, zat yang maha sempurna, baginda Rasulullah, makhluk yang disempurnakan, tanpa mengesampingkan bahwa tidak akan kenal kita terhadap baginda Rasulullah SAW tanpa adanya wasilah wali Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah tertinggi sebagai makhluk kita tempatkan di dalam hati kita. Tetapi ketika ada perbedaan durasi waktu, ada perbedaan ruang antara Kalimantan dengan kota haram Makkatul Mukarramah Madinatul Munawwarah, di rentan waktu 1400 tahun, impossible, sangat tidak mungkin kita mengenal baginda Rasulullah tanpa ada wasilah wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Siapa wali yang menjadi saksi, siapa aulia Allah yang kemudian menjadi peran penuh mendampingi baginda Nabi besar Muhammad SAW di dalam perjuangannya, mewakili kedua belah pihak baik dari laki-laki maupun perempuan, yaitu Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Jar bahasa Banjar, saksi hidup, pejuang, donatur, investasi dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Mewakili lelakian tapi sidin dari kalangan bebinian. Kenapa ulun sebut mewakili dari laki-laki? Karena keberaniannya untuk membela agama Allah, mendampingi baginda Rasulullah SAW, bahkan mengalahkan keberanian para lelaki di kalangan kaum Quraisy pada masa itu. Apakah kita bisa mengenal siapa sosok Sayyidah Khadijah Al-Kubra? Apakah kita bisa mengenal sosok baginda Nabi besar Muhammad SAW tanpa adanya rentetan sanad keilmuan? Rasulullah wafat, Sayyidah Khadijah wafat, sahabat wafat, tabi'in wafat, tabi'in wafat, sampai diterima oleh para aulia, diteruskan dan disampaikan kepada para ulama, sampai kepada guru-guru kita, kemudian meneruskan dan menyampaikan kepada kita seberataan. Ketika berbicara tentang menyampaikan apa yang dibawa oleh baginda Rasulullah SAW, di saat setiap orang mampu menceritakan secara historial, berkisah aja, bepandirnya aja, menyampaikannya aja, insya Allah semua orang sanggup. Akan tetapi secara utuh dan sempurna menyampaikan pesan bagaimana apa yang dibawa oleh baginda Nabi besar Muhammad SAW secara utuh, bagaimana akhlak Rasulullah, bagaimana sifat baginda Rasulullah, bagaimana sikap baginda Rasulullah, bagaimana akhlaknya Rasulullah zahir dan batin, sudut pandangnya seperti apa, alasannya dari mana, kemudian perintah pelaksanaannya dari mana. Baik itu yang diperintahkan maupun yang dilarang, tidak semua orang yang menyampaikan bisa secara maksimal seperti apa yang dibawa oleh baginda Rasulullah SAW. Bahasa Banjarnya, amun nang bepandir menyuruh orang bersedekah itu banyak aja. Amun nang bepandir menyuruh orang berbuat baik itu banyak aja. Amun nang bepandir sekadar bisa bepandir menyuruh orang menuntut ilmu itu banyak. Tapi tidak semua orang nang berbicara menyuruh bersedekah sebelum menyuruh orang ampun diri menggawi. Tidak semua orang yang menyuruh orang menuntut ilmu sebelum ia memerintahkan keluar kata-kata pada lidahnya, sebelumnya dia yang lebih dulu mengerjakan. Itu hanya orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ini adalah sebuah penjelasan dari Allah yang begitu sempurna. Ini penjelasan tentang bagaimana prosesi seorang wali Allah sebelum dipilih dan ditentukan oleh Allah untuk menambah dan meraih serta mendapatkan satu titel dari Allah, yaitu aulia Allah. Ini penjelasannya.
Ujar Allah Ta'ala, aku memilih wali. Aku yang menentukan wali. Kemudian dalam proses pemilihan dan penentuan wali itu, ampunku ada standarnya. Apa standarnya dari Allah? Hakun ku buang dari keluarganya. Ini pertama. Sebagaimana ini, andai kata kita tetap ingin mempertahankan pastinya bahwa kita tidak ingin menyandingkan Rasulullah dengan makhluk siapapun di muka bumi ini, karena tidak akan ada tandingannya baginda Rasulullah. Katakanlah ini adalah bias dari apa yang Allah timpakan kepada baginda Rasulullah. Belum lahir Rasulullah 2 bulan dalam parut Abah Sidin diambil. Kadalawas Ibu Sidin diambil. Kadalawas Kai Sidin diambil. Kadalawas Paman Sidin diambil. Ditinggali nang hendak membunuh, nang hendak menghampusakan, nang hendak menghabiskan dan menghentikan langkah-langkahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka biasnya diberikan oleh Allah Ta'ala gambaran peristiwa tersebut terjadi pada wali-walinya Allah. Itu dijelaskan Allah dalam kitab suci Al-Quran. Kenapa disebut ala inna awliya Allah? Bukankah engkau sekolah? Bukankah engkau berguru? Bukankah engkau belajar? Bung, wahai kawan, apa itu makna aulia secara utuh? Aulia itu apa gerak? Namun terjemah biplah aulia itu kan pemimpin. Kalau pemimpin kan ketua RT pemimpin lah gerak. Pemimpin lah ketua RT, ketua RW pemimpin lah, pemimpin. Tapi secara definitif makna dari aulia yang dimaksudkan oleh kitab suci Al-Quran itu orangnya tertentu. Ada proses pemilihannya, ada standar dari pemilihan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tegang benar ya, kenapa? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Berarti mengantuk sudah nih guru lah, biblah. Masya Allah. Soalnya pian sudah lawas datang. Ulun tedudi, sekali nang tedudi datang keluar ada 4 macam jenis minuman. Ini melebihi standar Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu cuma 3. Ini alhamdulillah ada susu setrup, ada es teh. Ada apa lagi nih? Ada es batu, ada sing banyuan. Berarti ini suka pilih. Nang sebutiknya ada gelas kosong. Nah, alhamdulillah. Maka sepertinya ulun menerka-nerka kenapa susu setrup ini ada. Ulun yakin pian adalah korban informasi video YouTube yang ada. Sekolah kalau pian, belajar kalau pian, berguru kalau pian. Kayak apa waktu itu pian sekolah? Kayak apa pian memahami makna ucapan dari guru pian? Jadi pian mahwali orang mahaul mengalahkan lawan peringatan Isra Mi'raj. Mudahan kita bertahan dapat rahmat. Lalu kau menyikapi perbedaan. Cuman tolong, kalau situ bebas mengoreksi orang, jangan marah dong kalau saya juga bebas mengoreksi situ. Situ bagaimana sih waktu belajar? Secara bahasa aja dulu melihat. Aulia yang dimaksud oleh Al-Quran, pemimpin. Pemimpin seperti apa? Pemimpin yang berhasil mengalahkan hawa nafsu pada dirinya pribadi dengan proses memenangkan iman dalam jiwanya. Itu para wali. Itu kenapa para wali dalam kitab suci Al-Quran, ujar Allah Ta'ala, kita sederhanakan karena ini nang mendengar orang Banjar dalam bahasa Banjar, nang bapandir pun juga orang Banjar. Maka hati-hati segawi-gawil lawan orang Banjar. Iyalah. Dikira-kira sepalih bingung kemana aja Habib ini bapandir. Nah, kalau situ kada jelas arahnya, saya juga bisa ngomongnya ngambang-ngambang kemana arahnya. Hati-hati ngomong begitu di Banjar, walaupun situ juga sama-sama di Banjar. Saya sudah berkomitmen siapapun yang menyentil ulama Banjar,
Terlebih itu sosok figur al-alimul fadil al-arif billah. Saya tidak akan tinggal diam. Itu kenapa enaknya rambut gondrong. Karena sesuai orang gondrong ini dugal. Nah, maaflah yang gondrong-gondrong, Masya Allah. Jangan salahkan saya berbicara secara responsibility. Saya orangnya muda, umur ulun masih 43-an. Lalu saya meresponnya juga sebagaimana orang muda, karena situ sih responnya seperti anak-anak. Yang namanya orang muda ini kalau diuluakan mengenanak ya mengenanak. Teruskah Guru? Ulun itu terserah piannya terus. Ujar Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam kitab suci Al-Qur'an bahwasanya wali Allah taala itu kada betakutanan. Apa nang kada ditakutani sidin? Tinggalkan orang, kada dipercaya orang, kada diasi orang kada katuju, orang kada senang, karena sidin ma'rifat. Beda dengan situ. Situ gelisah. Kalau wali Allah diam bukan berarti tidak punya jawaban. Tapi beliau sudah ma'rifat. Karena ulun lain wali, lalu ulun kada kau berdiam. Ayo, ranai, lapar berarti. Ujar Allah Ta'ala kada betakutanan kalau pang sidin bepander itu khawatir Gusia orang kada percaya. Ada kita lah, bepander, bersuara, bebacaan, takut taat menar orang kada ketuju. Baguslah tadi suaraku. Kayak apa pinanya orang adalah nama memuji aku atau ada kanang menyambati aku, itu kita. Kenapa wali Allah Ta'ala? Wali Allah Ta'ala tuh kok bisa kada betakutanan tuh kenapa? Karena sempurna ayat Quran itu mutlak milik Allah, dan di situ jelas Allah merentengakan tartibnya dalam setiap ayat berbicara tentang apa saja. Jangan sampai kita kalah dengan orang. Makanya jangan ketujuh mengulikar panci aja jadi kodok dalam tempurung. Dunia ini bukan cuma sekedar yang situ lihat, situ sing lihatnya terbiasa kodok saja. Jadi kelakuan situ kayak birudu. Baca lagi sambung. Kenapa wali kada betakutanan? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Wali itu bepander, begawi, mengerjakan sesuatu, mulai dari gretek hatinya, nang terlintas dalam pikirannya, sampai lahir pada perbuatannya. Itu kada nang lain nang dicari, nang diurus, cuman nang dikejar kayak apa caranya Allah Ta'ala tuh ridho, lalu takwa aja. Kada penting orang memuji kah, orang takut jijik kah, orang mendukung kah, orang meninggalkan kah, orang kada senang kah, orang kada peduli kah. Toh jika itu sesuai dengan ketentuan Allah, maka dia meyakini sepenuhnya setiap yang sudah ditentukan oleh Allah pasti baik dan membawa kebaikan. Itu keyakinannya para wali. Kemudian muncul pulang takunan, pertanyaan kenapa wali jadi kawa bisa setakwa itu? Lalu ketakwaannya melahirkan tidak ada ketakutan, tidak ada kekhawatiran. Karena lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Itu proses pelatihan paling berat. Kenapa proses pelatihan paling berat? Banyak umat Rasulullah ini nang tahan diuji lawan sakit, tapi begitu diuji lawan nyaman kada tahan, kada ingat di diri. Wali Allah Ta'ala diuji itu standarnya bahkan melebihi pada kita, tapi kededa wali itu merasa diuji melebihi dari siapapun karena mencontoh, mentauladani dari akhlaknya Rasulullah. Kita apa maksudnya Beb? Standarnya wali itu diuji melebihi daripada kita hamba nang biasa. Kita nih manusia biasa, hanyar bisul pecah merantan, hanyar rastung bangkak sudah meniwas oleh Allah Ta'ala. Ya Allah, ulun ni penyembah yang benar sudah,
ulun ni pemuasa benar sudah, ulun ni ya Allah taat benar, zakat kada pernah telat, sedekah kada kurang-kurang. Kenapa pian menghukum ulun kayak ini ya Allah? Toko berjualan sunyi benar, hanya sehari berjualan sunyi, ditiwasnya sudah Allah Ta'ala. Iyalah, ya kah? Itu tagawi kalau kita tuh sebagai manusia, sebagai makhluk. Coba lihat standar wali Allah Ta'ala. Hartanya diambil dijauhkan, keluarganya diambil dan dirampas oleh Allah dijauhkan. Kemudian lagi dirinya nang sehatnya, nang apanya, keadaannya nang menyenangkan dan menggembirakan hatinya diambil oleh Allah, dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi apa yang terlintas di dalam benak para wali, apa yang terlontar pada lidahnya para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, pian sayang lawan ulun, pian cinta lawan ulun, pian kada pernah meninggalkan ulun ya Allah. Maka ulun bersyukur lawan pian ya Allah. Parut sakit, kepala mauk, masalah betumpuk, musibah kada baampihan, bala kada kesandangan, tetap berterima kasih dan bersyukur. Ini yang membedakan kelasnya kita manusia biasa yang penuh dengan kejahilan dan kealfaan dengan para walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda kedudukannya. Lalu wali Allah Ta'ala itu gembira terus, baik perkara urusan dunia sampai perkara urusan akhirat, baik di dalam dunia sampai kena ke dalam akhirat. Kenapa bisa demikian? La tabdila li kalimatillah, dzalika huwal fawzul azim. Wali Allah Ta'ala itu siangnya, malamnya, keluarnya, ke dalamnya, guringnya, bangunnya, penglihatannya, pendengarannya dijaga, diupayakan, dipelihara supaya jangan ada nang lain selain dari Allah Ta'ala. Begitu terlatihnya wali Allah Ta'ala dengan kebiasaan dalam keseharian sidin seperti itu, maka wali itu pembuktian terakhir baginya adalah dzalika huwal fawzul azim. Pian bawakan duit sidin kada hendak, pian tawari pangkat sidin kada hendak, pian tawari kedudukan jabatan, kekeluargaan, macam-macam kemegahan dunia sidin kada hendak. Kenapa? Karena para wali Allah Ta'ala cuman nang dikagumi, nang ditakzimi para wali hanya kalimatut tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu aja. Bilanya ada disuruh Allah, digawi oleh Rasulullah, kagum sidin, menggawi, menuruti. Kayak apa caranya berikhtiar berjuang supaya kawa melaksanakan yang digawi oleh Rasulullah atas dasar perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda lawan kita. Selama itu kehendak kita, ya paling baiklah standarnya. Selama aku kada mengganggu orang, orang kada mengganggu aku kada baharung kayak apakah lagi kugawi terus. Padahal belum tentu Allah Ta'ala ridho dengan prinsip kita seperti itu. Itu kita. Kalau para wali menurut lawan akhlak Rasulullah, akhlaknya Rasulullah, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyuy yuha. Kada menggawi, kada bepandir, kada melaksanakan, amun kada datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu para wali. Nah malam hari ini khususnya kita memperingati haul wali Allah Ta'ala yang kita kasihi, kita sayangi, kita cintai, sosok al-alimul fadil, al-arif billah, Abah Guru Sekumpul nang ke-16. Iya kah? Alhamdulillah. Wali Allah Ta'alanya kada minta hauli, kada. Sidin kada minta hauli gana-ganal, kada. Nang halus saja sidin kada meminta, apalagi nang gonal. Lalu kenapa orang mahauli? Ay kayak apa pang itu kuasa Allah maandak di dalam hati. Mun hendak meniwas orang mahaul, jangan orang nang bahaulnya nang ditiwas. Jangan menyindir lon walinya. Amun wani dan merasa bujur, langsung aja ucapakan pian Allah Ta'ala salah.